ท่านอาคันตุกะวิสิตเตอร์ทั้งหลายแม้ท่านจะมาอย่างทัวริสต์พวกเราต้อนรับท่านทั้งหลายอย่างปิลกริมVisitors, although you may have come here as tourists, we welcome you as pilgrims. ในชั้นต้นนี้ขอทำความเข้าใจบางอย่างบางประการกันก่อน At this beginning stage, allow us to develop an understanding of certain basic points before going on. ข้อแรกขอแสดงความยินดีในการที่ท่านทั้งหลายมาที่นี่ในลักษณะอย่างนี้คือมาแสวงหาธรรมะโดยตรง First of all, we'd like to express our happiness that you have come here in this way, namely in search of Dhamma. ข้อที่สองขอบพระคุณท่านทั้งหลายที่มาที่นี่เพื่อให้เรามีโอกาสใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นี่ขอขอบคุณท่านทั้งหลาย Second, let us thank all of you for giving us an opportunity to use time in a beneficial way. ท่านทั้งหลายไม่ต้องขอบคุณอาตมาก็ได้อาตมาขอบคุณท่านทั้งหลายในการที่มาช่วยทำให้เราได้บำเพ็ญประโยชน์ You don't have to thank us. Rather, we want to thank you because you have given me an opportunity to do something useful with my time. และอีกประการหนึ่งก็คือท่านทั้งหลายจะได้ช่วยกันทำให้ธรรมะที่มีประโยชน์นี้แพร่หลายไปโดยเร็วในโลกนี้ Further, all of you will help this Dhamma, which is truly useful, to spread more quickly through the world. สำหรับสิ่งที่เรียกว่าธรรมะนั้นก็คือสิ่งที่จะช่วยเรามีชีวิตหรือใช้ชีวิตได้รับประโยชน์จากชีวิตมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ As for this thing we call Dhamma, it's the thing that will be of the greatest benefit, will be most helpful and useful in our lives. ที่นี่ก็อยากจะทำความเข้าใจว่าทำไมเราจึงเลือกเอาเวลา5 นอย่างนี้มาพูดกัน Next, we'd like to spend a little time considering why it is we choose to speak at 5 a.m. ถ้าพูดกันอย่างเป็นส่วนตัวก็ว่าเวลาอย่างนี้เป็นเวลาที่อาตมามีเรี่ยวแรงสำหรับจะพูดนอกนั้นเป็นเวลาที่อ่อนแอแล้วท่านทั้งหลายก็พร้อมที่จะฟังเวลาอย่างนี้ท่านทั้งหลายก็พร้อมที่จะฟังอาตมาก็มีกำลังพร้อมที่จะพูด On the personal level, this is the only time of day that I have much energy and strength to speak. And then, as for you, this is a time when your minds are most open and ready to listen. So, the rest of the day I'm quite weak, don't have much energy. So this is a good time for me. It's also a good time for you. เมื่อคนทั้งหลายก็ใช้เวลาอย่างนี้เป็นเวลาหาความสุขจากการนอน
เรากลับใช้มันให้เป็นประโยชน์ที่สุดในการศึกษา Well, the majority of people use this time in order to find a little happiness and pleasure from sleeping. We use this time for the highest kind of study there is in life. เวลาที่จวนจะรุ่งอย่างนี้เป็นเวลาที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า This time just before dawn is the time when the Buddha awakened to Buddhahood. โดยธรรมชาติเป็นเวลาที่ดอกไม้ป่าทั้งหลายจะเริ่มบานโดยธรรมชาติดอกไม้ในป่าทั้งหลายจะเริ่มบานเป็นเวลาที่เริ่มจะบานหรือพร้อมที่จะเบิกบาน And in nature, this is the time when many flowers are blooming, are opening up. Now they're either starting to open or they're getting ready to open. นี่จะมองดูกันอีกทางหนึ่งเป็นคำพูดล้อๆกันเล่นว่ามันเป็นเวลาที่น้ำชายังไม่เต็มถ้วยยังไม่ล้นถ้วยยังเติมอะไรลงไปได้อีกมากเวลาอย่างนี้มันเติมอะไรลงไปได้อีกมากเราจึงถือว่าเหมาะที่จะเรียนหรือรับอะไรเข้าไป Another way of looking at it, which is a bit teasing, is to say that this is the time of day when your teacups aren't yet overflowing. There's still room to bring in something new. There's some space in the mind for something new and different, unlike later in the day when our teacups are filled to the top and anything new just overflows and is wasted. ในโลกนี้เวลา5 น.มันมีอะไรพิเศษอยู่ขอให้ท่านสนใจโลกเวลา5 น.อย่างนี้มีอะไรพิเศษสามารถใช้ประโยชน์ให้ได้มากกว่าธรรมดาดังนั้นเราจะพยายามใช้ประโยชน์มันให้มากที่สุด สำหรับโลกเวลา5 น. If you study this carefully, you'll notice that the world of 5 a.m. has certain special qualities about it. This special world of 5 a.m. is a time that's very naturally and easily useful. And so let's make the most of this special world of 5 a.m. ที่นี่ก็ขอชี้แจงในเรื่องเบ็ดเตล็ดบางอย่างว่าท่านมาพักอยู่ที่นี่ขอให้เป็นเวลาของการฝึกฝนในการที่จะอยู่อย่างใกล้ชิดกับธรรมชาติอยู่อย่างใกล้ชิดกับธรรมชาติ And now there are some miscellaneous matters to discuss. First of all, for the time that you've come to stay with us while you're resting here along your journey, we ask that you use this time as a kind of training. Use it for training yourself, especially to train yourself in being as close and intimate with nature as possible. หมายความว่าท่านจะต้องอยู่อย่างง่ายหรือต่ำที่สุดคือ plain very plain ที่สุดและท่านก็จะใกล้ชิดธรรมชาติมากที่สุด What we mean is that you must live in the most simple and plain way as possible. When your way of living is very simple and ordinary, very plain, then this will help you to be close to nature. แต่ว่าการที่จะอยู่อย่างเพลนที่สุดนี่มันต้องการ
การบังคับตัวเองบ้างหรือมากอยู่เหมือนกันต้องการการบังคับตัวเองอยู่มากเหมือนกัน However, this plain living requires a certain amount of self-discipline. To live in the most simple and plain way requires quite a bit of self-discipline on our own part. ดังนั้นเราจึงมีการเป็นอยู่อย่างมีระเบียบอย่างภิกษุมี disciplinary rule นี่จะต้องมีพอสมควรเป็นพระภิกษุก็มีอย่างพระเป็นวาสกฆราวาสก็มีอย่างฆราวาสสิ่งนี้เว้นไม่ได้ต้องมีมันจะส่งเสริมการศึกษาของเราดีที่สุด For this self-discipline, there's necessary that we have some structure, a bit of order, or even some rules. The bhikkhus, the men who have shaved their head and put on the robes to follow the Buddha's example, these bhikkhus, they have quite a few rules which they voluntarily undertake for the purpose of self-discipline. And then Buddhist laymen, Buddhist laywomen also take on a certain kind of structure and discipline which can be written down in rules for easy access. This is a very useful practice if we use it wisely. ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายมีการเป็นอยู่อย่างบังคับตัวเองตามกฎระเบียบที่เรามีไว้ได้คัดเลือกมาเป็นอย่างดีที่สุดแล้ว So as you are living here, please exercise self-control. Control yourselves within the discipline that we have developed here through experimentation and adaptation to this kind of retreat situation. Please exercise self-control within the discipline that is requested of everyone. การรับประทานอาหารการพักผ่อนการทำงานการศึกษาเล่าเรียนการสังคมแก่กันและกันนี่ก็ขอให้มีการบังคับตัวเองให้อยู่อย่างถูกต้องตามที่ว่ามันจะเป็นประโยชน์ที่สุดในการศึกษาธรรมะ In eating, in resting, in working, in our meeting together, and all the other things that we do. Please live and do these things in the way that is most correct and fit for the study and practice of Dhamma. Control oneself in a way where one's living is correct in terms of our study and investigation of Dhamma. บทเรียนที่บังคับหรือไม่บังคับก็แล้วแต่จะเรียกที่จะต้องมีอยู่เสมอไปก็คือมีชีวิตอยู่ด้วยสุญญตาว่างจากตัวตนชีวิตที่ว่างจากตัวตนไม่ให้มีความหมายมั่นสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนให้อยู่ด้วยความรู้สึกว่ามันว่างจากตัวตนไม่ว่าจะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนจะกินจะอาบจะถ่ายจะรับปัสสาวะจะพูดจะนิ่งก็ตามให้มันมีลักษณะไม่มีความหมายหรือไม่มีกำลังแห่งตัวตนมีแต่ความสะอาดตามธรรมชาติสะอาดว่างจากตัวตนคือสะอาดตามธรรมชาติ The lesson that can't be avoided, which is very crucial here, whether you see it as a kind of self-control or however, is the lesson of doing everything with sunyata, doing everything in
voidness. What this means is whatever it is you need to do, waking up, going to the bathroom, eating, walking, sitting, and most of all meditating, whatever it is you do it in voidness. Do it free of ego. Whatever we do, there's no need to drag ego into it, to label our activities as me, mine, mine, but to do all things, to live throughout the day in voidness, in sunyata, the mind where we're not labeling and discriminating things in terms of self, in terms of me. This lesson is what you could call the highest form of self-control. ที่ต้องการดังนี้ก็เพื่อว่าให้เวลาทั้งหมดเป็นบทเรียนหรือเป็นเวลาเรียนในโรงเรียนเวลาทั้งหมดของเราต้องเป็นบทเรียนเวลาเรียนในห้องเรียนแม้ที่สุดแต่ท่านจะเดินจากเซ็นเตอร์มาที่นี่ก็เป็นเวลาเรียนเป็นเวลาเรียน The reason for this lesson is so that we use all of our time throughout the entire day as study, as learning. What we want to do is make all of life our classroom so that we never leave the classroom, so that we're always learning and becoming wiser. So even in the morning on your walk over from the meditation center to Suan Mok, we want that to be a kind of lesson. It's a classroom the whole way that you're walking here. Because when we are investigating the lesson of voidness, even while walking, then every moment is learning. เราเรียกกันง่ายๆว่าเดินสุญญตา walking avoidance avoid walking เดินมาอย่างไม่มีอีโก้อย่างไม่มีตัวผู้เดินเดินมาอย่างไม่มีตัวผู้เดินจึงให้มีแต่ร่างกายล้วนๆไม่มีอีโก้มีจิตใจกับร่างกายก็เดินมามันก็ยกก้าวยกขาเหยียบโดยไม่ต้องมีตัวผู้เดินทำได้อย่างนี้เป็นบทเรียนสูงสุดคือบทเรียนเรื่องสุญญตา We call this walking sunyata or void walking voidness. And the meaning is that the whole time that we are walking, the mind is void or free from ego. To walk without an ego, without any self, any me, but just to walk in a fully alive and natural way, without the clutter and confusion of me and ego. There's just lifting the feet and stepping, the legs moving naturally with a natural grace and skill, which doesn't require any me, any ego. So we practice this lesson of void walking. มันเป็นเพียงการเคลื่อนไหวของร่างกายที่มีจิตใจควบคุมอยู่ไม่มีส่วนใดที่เป็นอีโกอิติกคอนเซปต์ไม่มีโดยประการทั้งปวงนี่คือบทเรียนท่านจึงเดินมาอย่างไม่มีตัวผู้เดิน walking with a walker บทเรียนของเราในการเดินมาที่นี่ There's merely the natural movements of the body moving according to certain impulses and the response to the situation. There's just this natural movement of walking. There aren't any thoughts or any concepts of me, of self, of ego, but just purely natural
walking in this walking voidness. ที่ท่านจะยืน หรือว่าจะนั่งหรือว่าจะนอนจะรับประทานอาหารอย่างที่เซ็นเตอร์ก็เหมือนกันนะมีแต่เพียงการเคลื่อนไหวของ ร่างกาย ไม่มีส่วนของอีโก้ไม่มีการกระทำของอีโก้มีแต่การเคลื่อนไหวของร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์อยู่ด้วยสติและสัมปชัญญะนี่คือหัวใจของบทเรียน Whether you're standing or sitting, eating, defecating or whatever, all of these are just natural movements of the body. Let them be just that, just simple natural movements without adding any ego, any me. Whether here or at the meditation center, this is all we need to practice. Breathing, standing, sitting, walking, eating, just as natural movements of the body, without any me, without any self. เราจะเรียกมันว่าวิถีชีวิตแบบชาวพุทธวิถีแห่งชีวิตแล้วก็แบบชาวพุทธคือมีชีวิตอยู่ด้วยสุญญตาว่างจากตัวกูว่างจากของกูอยู่ตลอดเวลาการดำเนินชีวิตอย่างนี้เราเรียกว่าวิถีชีวิตแบบชาวพุทธ We can call this the Buddhist way of life, to live always in or with through this voidness where there's life, fully awake and responsive, but there's no ego, no me. To live in this voidness we can call the Buddhist way of life. เมื่อเราเรียกมันว่าวิถีแห่งชีวิตเวลาวิถีแห่งชีวิต เราก็จะต้องรู้จักตัวสิ่งที่เรียกว่าชีวิตนั้นตามสมควรหรือมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ก็ได้จะเรียกว่าตามสมควรก็ได้ Now when we speak of a way of life, then it's necessary to understand what life is. We need to understand this adequately, or we can even say as much as possible. มันก็มีคำพูดที่ควรจะต้องสนใจหรือเข้าใจในคำที่เรียกในคำที่เราเรียกว่าชีวิตเนี่ย ขอพยายามทำความเข้าใจในความหมายรวมหรือกว้างของสิ่งที่เรียกว่าชีวิตกันให้ดีสักหน่อย Now this word life can be given different explanations and meanings, which can be ambiguous or even confusing. So let's take a little time to explore the meaning and the usefulness of this word life. What is life? คือเราจะต้องรู้ว่ามันมีอยู่สองความหมาย ความหมายที่หนึ่งว่า ชีวิตนี้ธรรมชาติให้ยืมมาพัฒนา หรือว่าชีวิตนี้มันเป็นไปของมันเองมันมีสองความหมาย ว่าธรรมชาติให้ยืมมาเป็นของยืมหรือว่ามันเป็นไปเองตามความหมายของมันตามบุญตามธรรมชาติของมัน There are two basic meanings to life. One meaning is that life is something borrowed from nature. We can see life as something which nature has lent to us to be developed
and used as skillfully as possible. Another meaning is to see life as something that happens of and by itself. Life just happens. This is another way to look at it. So either life as something borrowed from nature or as something that happens in and of itself. ทีนี้สำหรับชาวพุทธทั้งหลายถือว่าชีวิตนี้เป็นสิ่งที่ธรรมชาติให้ยืมมาหรือว่าเรายืมจากธรรมชาติหรือธรรมชาติให้ยืมมาสำหรับพัฒนาเอาตามชอบใจแล้วก็ไม่ยึดถือเอาว่าของกูว่าตัวกูเป็นของธรรมชาติคงเป็นของธรรมชาติและพร้อมที่จะคืนให้ธรรมชาติเสมอชาวพุทธถือว่าชีวิตนี้ธรรมชาติให้ยืมมา The Buddhist understands that life is something borrowed from nature, or that nature has lent to us in order that we can develop it in the way we feel is best and most useful. And that and the Buddhist also is always ready to return life to its source, to hand it back to nature. Always the Buddhist is ready to allow life to return to nature, to its owner. There's no need to cling to it as being me or mine. แต่ว่าพวกอื่นที่ไม่ใช่พุทธบริษัทเนี่ย เขาอาจจะถืออย่างอื่นก็ได้ก็ถือว่าชีวิตดิงอินอิสราเอลอะไรก็ได้ไม่ใช่ของยืมมาเขาจะถืออย่างนั้นก็ตามใจเขาเถอะ ใครถืออย่างไรก็ต้องมีวิธีปฏิบัติให้ถูกต้องตามที่ตัวยึดถืออยู่ Others might not see life as something borrowed, but may see life as some kind of existence or being in itself. However people want to look at it is their prerogative, their privilege. But the important thing is that whichever way we look at life, we have some way to let go of it, to stop clinging to it as being me and mine. เมื่อเราถือว่ายืมมาหรือของให้ยืมมาเราก็ต้องปฏิบัติในลักษณะที่ของยืมมาเราอย่าคดโกงตระบัดหมายความว่ายืมมาแต่เอามาเป็นของตัวอย่างนี้ก็ตระบัดมันผิดความจริงพุทธบริษัทจะไม่ตระบัดไอ้ของที่ยืมมาจากธรรมชาติคงเป็นของธรรมชาติจึงไม่มีความรู้สึกว่าเซลล์หรือออฟเซลล์มันไม่มีเพราะเป็นของยืมมาจากธรรมชาติ Now when we see life as being something borrowed, then it's necessary for us to be very honest about this fact. If life has been lent to us, then we should not go and appropriate it. We must avoid being corrupt and deceitful. We all know what it's like, how some people, when they borrow something, after a while they start to pretend it's their own, and they find ways to avoid giving it back to the rightful owner. We must do the same with life, to not appropriate it in a corrupt and dishonest way, but see by, which means to not go and seize it as being me or mine. ธรรมชาติให้ยืมมาพัฒนา เอาตามชอบใจเราต้องการอย่างไรพัฒนาเอาตามชอบใจให้ยืมมาแล้วก็ไม่คิดดอกเบี้ยให้ยืมยังไม่คิดดอกเบี้ยไม่คิดค่าศึกรอด้วยจะเอามาทำอย่างไรก็ได้ให้ยืมมา
เราก็รีบพัฒนาให้ดีที่สุดให้ตรงตามความต้องการแต่เราไม่คดโกงเอามาเป็นของเรา Life lends us, or nature lends us life in order that life can be developed. And nature doesn't charge any interest or doesn't force us to pay a bribe to get the loan in the first place. It's an interest-free loan, no strings attached, as long as we don't renege on the loan. We don't default on our loan by going and claiming that this is me, this is mine. And then we can develop life to the highest level. We can make the most out of this loan from nature. ดังนั้นบทเรียนที่ท่านเดินมาจากเซ็นเตอร์มาที่นี่เดินมาอย่างสุญญตาไม่มีตัวกูผู้เดินมีแต่สุญญตาไม่มีตัวกูผู้เดินก็คือการปฏิบัติในข้อนี้แหละปฏิบัติอย่างของยืมไม่มีเป็นตัวกูไม่มีเป็นของกูเราจึงมี voice mind voice of self อยู่เสมอนี่คือปฏิบัติให้ตรงตามความหมายที่ว่าของนี้ยืมมาของนี้ยืมมานั่งนอนยืนเดินกินอยู่อาบถ่ายแล้วก็ตามอย่างของที่ยืมมา And so this lesson while walking over from the center is to practice just this point, to walk as a life that is borrowed, to recognize with every step that life is borrowed, that we're not the owner. We're just borrowing it to make use of it. And so every step and every breath while we walk is void of me, void of ego. There's just void walking in voidness. And it's the same with standing, sitting, bathing, eating, defecating, and all the other necessary and natural activities of life. Studying this lesson that life is borrowed, that there's no me, no mine involved. เมื่อไรเราคิดว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา เมื่อนั้นเราเป็นคนคดโกงเป็นขโมยเป็นคนทุจริตเมื่อเราไม่ได้คิดว่าเป็นตัวเราเป็นของเราเรายังเป็นคนที่ถูกต้องเป็นคนตรงเป็นคนจริงไม่เป็นขโมยไม่เป็นคนทุจริต Whenever we take life to be me or mine, then we are dishonest. We become corrupt. We become thieves, criminals even. But whenever we don't take life to be mine, whenever there is just life, and there's no me or mine attached to it, then we are honest, upright, honest, decent human beings. อะไรที่ยืมมาจะดูกันโดยละเอียด Now we'll consider what it is that has been borrowed. ตามหลักพุทธศาสนาถือว่ายืมธรรมชาติมานั่นเป็นธาตุบาลีเรียกว่าธาตุภาษาไทยเรียกว่าธาตุ element เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมแล้วก็ธาตุอากาศแล้วก็ธาตุวิญญาณ6ธาตุด้วยกันนี่ของที่ยืมมารู้จักไหม According to the Buddha's teaching, what we have borrowed are
elements. The Pali word is dhatu. In Thai it's pronounced tha, which can be translated as natural elements. This is what has been borrowed. There's the earth element, the water element, the wind element, and the fire element. There is space element, and there is consciousness element. These 6 elements are what have been borrowed from nature. ธาตุดิน คือสิ่งที่มีคุณสมบัติกินเนื้อที่คือมันจะเป็นตัวโครงสร้างหรือยืนรงมันกินเนื้อที่ธาตุดินมันกินเนื้อที่เราก็ต้องเอามาแล้วก็ธาตุน้ำมีคุณสมบัติของการทำให้กุมกันเป็น cohesion กุมกันมันกระจายไม่ฉะนั้นมันกระจายถ้ามันไม่มีธาตุน้ำมันกระจายกันหมดธาตุดินมันจึงเกาะกุมกันอยู่ได้เพราะมีธาตุน้ำเป็นเครื่องช่วยให้เกาะกุมไอ้ส่วนที่ทำหน้าที่เกาะกุมนี่เรียกว่าธาตุน้ำ cohesion. The earth element is the element which takes up space, the element which has area and dimensions. So it's the basic structure or foundation on which the other elements act. The water element is the element that holds things together. It's what connects and holds things together, so it's often called cohesion. The water element is this cohesiveness that holds things together, especially which holds the earth element together. ที่นี่ก็มาถึงธาตุไฟคุณสมบัติของการเผาไหม้ combustion เผาไหม้อันนี้เพื่อให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาได้มันมีการเผาไหม้คุณสมบัติที่เป็นการเผาไหม้เราเรียกว่าธาตุไฟ The fire element is the element of combustion. You can even say it's a kind of burning or the combustion. And it's through this combustion that change is possible. This allows new things to develop. This is the element of fire. ธาตุไฟมันจะมีอุณหภูมิเท่าไรก็ตามใจอุณหภูมิมากอุณหภูมิน้อยเท่าไรก็มันมีลักษณะเผาไหม้เสมอไปมีมากก็เผามากมีน้อยก็เผามากก็เผาน้อยมีคุณสมบัติที่เผาไหม้และให้เกิดการเปลี่ยนแปลงธาตุนี้เราเรียกว่าธาตุไฟก็ยืมมาด้วยเหมือนกัน No matter what the temperature of the fire element, it always has the quality of burning, of combustion. If there's a high temperature, then there's a lot of combustion. If there's a low temperature, then there's a little combustion. But even the lowest temperature, there is still some combustion. This quality of burning, of combustion, is always present in the fire element. ที่สี่เราเรียกว่าธาตุลมมีคุณสมบัติของการขยายตัว expansion ขยายตัวมันจึงเป็นแก๊สที่มันลอยไปได้เพราะมันมีการขยายตัวธาตุนี้เป็นธาตุแห่งการเคลื่อนไหวเพราะมันมีการขยายตัวมันจึงมีการเคลื่อนไหวเรามีธาตุแห่งการเคลื่อนไหวเรียกว่าธาตุลม
And then there's the wind element. The wind element is the element that spreads or expands. You can call it the element of expansion. Just like gases have this movement within them, this constant expansion against their container. And so the wind element is like a gas, which is this quality of expansion. And through this there is constant movement. This is the element that makes movement possible. The wind element is the element of expansion and movement. สี่ธาตุนี้เป็นฝ่ายวัตถุหรือฝ่ายกายฝ่ายฟิสิกอลมีอยู่สี่ธาตุมันก็โครงสร้างเป็นฝ่ายกายสี่ธาตุแล้วที่มันก็มีธาตุที่ห้านั่นคืออากาศธาตุนี่แปลว่าที่ว่างจะเป็นธาตุแห่งสเปซที่ว่างคือมันต้องมีที่ว่างมันจึงจะมีอะไรอยู่ได้ถ้ามันไม่มีที่ว่างมันก็ไม่มีอะไรอยู่ได้ท่านต้องนึกดูดีๆว่ามันต้องมีธาตุที่เป็นความว่างสิ่งต่างๆมันจะเกิดขึ้นมาได้อยู่ได้เปลี่ยนแปลงมาอยู่ในความว่างในพื้นที่ของความว่างในความว่างนี่เราก็เรียกว่าธาตุแห่งสเปซหรือความว่างเรียกว่าอากาศธาตุสเปซนั่นแหละ These first four elements are the physical structure of life. Next is the fifth element, which is called akasa dhatu, or the space element. For the first four elements to exist, there must be space to receive them. This space in which the other elements can manifest and exist is the fifth element, the space element. It's the kind of the opening or the free space that allows the other elements to manifest. คำว่าว่างนี่บางคนคิดว่าไม่มีค่าไม่มี value ไม่มีค่ายิ่งว่างเท่าไรมันยิ่งมีค่าถ้ามันไม่ว่างคุณก็นั่งไม่ได้ดิเก้าอี้มันต้องว่างคุณจึงนั่งได้ถ้วยแก้วถ้วยชามคนก็ต้องว่างมันจึงใส่อะไรได้ความว่างมันก็มีคุณค่าสำหรับที่จะเป็นที่ตั้งที่อาศัยของธาตุอื่นๆอย่าดูถูกว่าว่างแล้วก็จะไม่มีค่าอะไรมันมีค่าอย่างเต็มที่เหมือนกับธาตุอื่นๆด้วยเหมือนกัน Most people don't think that emptiness has any value or that space is of any value. This is very, very narrow and foolish thinking. In fact, space or emptiness has tremendous value. For example, to sit on the bench, it has to be empty. The bench is of no value to you unless it is empty. That's only because there is space. There's some free space can you make use of the bench. Or a glass. If a glass didn't have some emptiness, what good is it for you? It's of no value as a glass. You can't put water into it, you can't drink out of it. But it's only when there is space that things can have value for us. So the person who looks at things more carefully recognizes that space has incredible value. คุณลองคิดดูสักนิดว่าถ้ามันไม่มีสเปซแล้วโลกนี้มันจะอยู่ได้อย่างไรโลกนี้มันจะอยู่ได้อย่างไรไอ้โลกนี้มันกำลังอยู่ใน
ไอ้ธาตุว่างคือสเปซ If you look well, you'll see that without space there would be no world. This world, all of this existence, can only exist because of space. ถ้ามันไม่มีที่ว่างแล้วเราจะนั่งอยู่ที่ตรงไหนเราจะนั่งอยู่ตรงไหนได้ถ้ามันไม่มีที่ว่างไอ้ธาตุว่างมันทำให้สิ่งต่างๆตั้งอยู่ได้มีอยู่ได้เป็นไปได้เป็นเครื่องรองรับไว้ซึ่งไอ้ธาตุอื่นๆ If there wasn't any space, where would you sit? How could you eat? How could you breathe? It's only through space that everything can happen. It's the container of all the other elements. ที่นี่เราก็มาถึงธาตุสุดท้ายคือธาตุที่6นี่มันเป็นฝ่ายไม่ใช่ฟิสิกอลจะเรียกว่า mental หรือจะดีที่สุดจะเรียกว่า spiritual มากกว่าเป็นธาตุที่ไม่ใช่ฟิสิกอลนี่ได้แก่ธาตุวิญญาณธาตุตัวหนังสือมันแปลว่ารู้แจ้งโดยประจักษ์มันเป็นธาตุสำหรับจะรู้แจ้งสิ่งทั้งปวงโดยประจักษ์ถ้าเราไม่มีวิญญาณธาตุจะไม่มีความรู้สึกต่อสิ่งทั้งปวงจะไม่รู้จักสิ่งทั้งปวงจะไม่สามารถมี experience ในสิ่งทั้งปวงมันเป็นธาตุแห่งความรู้แจ้งหรือรู้ประจักษ์สำหรับสัมผัสและรู้จักแล้วก็รู้แจ้งสิ่งต่างๆ The sixth element is called Vijnana Dhatu, the element of consciousness. This element is not physical like the first four. You can call it the mental element or even the spiritual element. Rather than being something physical, something that is known or is experienced, it's the element which knows things. Vijnana means to know clearly, to know distinctly, to be conscious of something. So this element of being conscious is the element that allows us to experience, to feel, to know things. This is where only through consciousness element is experience possible. ในที่สุดเราก็แบ่งออกได้เป็น3พวกพวกฟิสิกอลคือไอ้4อันข้างต้นมันเป็นพวกฟิสิกอลแล้วอันสุดท้ายมันเป็นฝ่ายสปิริตชัวลขอเรียกมันว่าสปิริตชัวลส่วนอากาศธาตุคือความว่างนี่ไม่ควรจะเรียกว่าฟิสิกอลหรือสปิริตชัวลแล้วแต่ว่ามันกำลังรับใช้ฝ่ายไหนถ้ามันรับใช้ฝ่ายฟิสิกอลมันก็เป็นฝ่ายฟิสิกอลทำเป็นรับใช้ฝ่ายสปิริตชัวลมันก็เป็นฝ่ายสปิริตชัวลนั่นเราจึงถือว่าไม่บัญญัติว่าเป็นฝ่ายไหนเราจึงมีฝ่ายฟิสิกอลฝ่ายสปิริตชัวลและฝ่ายที่เรายังไม่อาจจะบัญญัติว่าฝ่ายไหนมันจึงเป็น3ฝ่ายอยู่อย่างนี้ So the elements come in 3 sets or groups. The first 4 elements are the physical elements, the material elements. And then the last one is the spiritual element. And then the 5th, the space element, this you can't call it physical and you can't call it spiritual. We can't discriminate it one way or the other. And so this is the 3rd element. Because it depends on what it's serving. If it's serving the physical elements or the
spiritual element. So we don't discriminate it either way. ในตัวสิ่งที่เรียกว่าชีวิตเนี่ยมันประกอบอยู่ด้วยธาตุทั้งหกนี้ธาตุทั้งหกนี้รวมกันประกอบกันนี่เรียกว่าเป็นชีวิตนั่นสิ่งที่เรายืมมาก็คือชีวิตที่ประกอบอยู่ด้วยหกธาตุนี้จะยืมธาตุทั้งหกมาก็ได้จะเรียกง่ายๆว่ายืมชีวิตมาก็ได้นี่ชีวิตนี้เป็นของยืมจากธรรมชาติพุทธบริษัทมีหลักสำหรับคิดสำหรับศึกษาในแง่ที่ว่าชีวิตนี้เป็นของยืมมาจากธรรมชาติ So these 6 elements are life. You can say that we borrow these 6 elements from nature, or you can say that we borrow life from nature. Altogether, these are the things that we borrow. And the Buddhist is always studying and being aware of this fact that life are just these 6 elements which have been borrowed from nature. ที่พวกอื่นพวกตรงกันข้ามเขาจะถือว่าไม่ใช่ของยืมมันเป็นตัวมันเองเป็นตัวมันเองที่เป็นมาโดยตัวมันเองไม่ใช่ของยืมเขาอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้เขามีสิทธิ์ที่จะคิดอย่างนั้นก็คิดอย่างนั้นก็ได้แต่ท่านลองคำนวณดูว่าคิดอย่างไหนมีประโยชน์ทางศีลธรรมสำหรับสันติภาพในโลกหรือมีประโยชน์ทางปรมัตถธรรมคือจะดับความทุกข์ในจิตใจได้โดยสิ้นเชิงเนี่ยควรจะคิดอย่างไหนควรจะคิดอย่างเป็นของยืมหรือเป็นของในตัวมันเอง Now there are some people that feel that these elements, that life belongs to itself, rather than seeing life as borrowed from nature. Life is seen as its own life, belonging to life, existing in and through life. Now what you should consider is which of these two approaches is of most benefit in terms of first morality. Which way of looking at life will allow us to have the morality which will bring peace to the world? A real kind of morality will result in peace amongst people and between humans and the rest of the world. And then on the second level, which way of looking at life will lead to the understanding of truth on the highest level, the kind of understanding that will free mind from all dukkha, from all suffering and entrapment. ถ้าเราคิดว่าเป็นของยืมมามันก็มีคำอธิบายไปอย่างหนึ่งแต่คิดว่าเป็นตัวมันเองไม่ใช่ยืมมามันก็มีคำอธิบายไปอีกแบบหนึ่งที่เราจะไม่ตัดสินว่าอันไหนถูกอันไหนผิดอันไหนจริงอันไหนไม่จริงแต่เราจะมองดูอันไหนคิดอย่างไหนมีประโยชน์ที่สุดคิดอย่างไหนมีประโยชน์ที่สุดในการที่จะดับทุกข์คิดอย่างไหนในการจะดำเนินชีวิตเวฟไลฟ์ในดีที่สุดจะคิดอย่างไหนว่ายืมมาหรือว่าเป็นตัวมันเอง So on one side is to understand life as borrowed from nature, and on the other is to understand life as something that belongs to itself, exists in itself. Now we don't need to try and judge or compare which is right, which is wrong, which is true and which is false. That's not important. All we need to ask is which is most useful. Which way of looking at life will allow us to be free, to
to be free on the highest spiritual level, seeing life as borrowed from nature or seeing life as something that belongs to itself. Whichever way we look at it will have its consequences and will lead to a different way of thinking about life. We should consider then which way of viewing life will enable us to be free and of dukkha. ท่านมีเสรีภาพที่จะคิดหรือยอมรับอย่างไหนอาตมาก็ไม่ได้บังคับไม่ได้ขอร้องว่าท่านชอบอย่างไหนคิดอย่างไหน ท่านมีเสรีภาพที่จะคิดอย่างไหนถ้าท่านชอบหรือจะลองคิดจะคิดอย่างพุทธบริษัทว่าเป็นของยืมนะเป็นของยืมอาตมาก็มีคำอธิบายมากมายเหมือนกันที่จะใช้เป็นประโยชน์ที่สุดจะใช้ของยืมให้เป็นประโยชน์ที่สุดและปลอดภัยที่สุด You are completely free to choose whichever approach you prefer. I am not trying to force you or compel you or even beg you to choose one way over the other. Now, as we said, Buddhists look at it from the perspective that life is something borrowed. And this is something that I can explain and discuss in many ways, how the way of life that follows from such a perspective. But this doesn't mean that you have to agree with this or whatever. We don't really care which way you look at it. That's up to you, whatever you prefer. ทีนี้เราก็จะตั้งต้นคิดไปในรูปแบบว่าเป็นของยืมธรรมชาติให้ยืมมาชีวิตประกอบด้วยธาตุอกธรรมชาติยืมมาเพื่อพัฒนาเอาตามใจชอบตามที่เราจะชอบในอิสระที่สุดเมื่อเราอิสระที่จะเลือกแล้วเราอิสระที่สุดที่เราจะพัฒนาต้องการอะไรพัฒนาคือพัฒนาชีวิตให้เป็นผลดีที่สุดถูกต้องที่สุดและเป็นผลดีที่สุดหรือว่าเป็นผลดีที่สุดอย่างถูกต้องนี่เราจะพูดกันถึงข้อนี้ว่าเราจะต้องพัฒนาชีวิตที่ยืมมาจากธรรมชาติให้ถูกต้องและทันแก่เวลาให้ได้รับผลดีที่สุด Since we follow the approach that of seeing life as something borrowed from nature, we'll then continue to discuss and think about life in that way, since this is the way we use. So we'll be considering life, when life is something that is borrowed from nature, then how can we develop it? How are we to develop life so that it's most useful, so that we get the best benefits from life? Or so we can say so that life is correct. What is the most correct benefits to receive from this life which is borrowed? ถ้าท่านมองเห็นว่าชีวิตนี้เป็นของยืมมาเพื่อพัฒนาก็หมายความว่าท่านมาที่นี่มาที่เซ็นเตอร์มาที่นี่เพื่อศึกษาวิธีพัฒนาให้ถึงที่สุดให้ได้รับประโยชน์ที่สุดแม้ว่าจะเป็นของยืมมาพัฒนาอย่างถูกต้องและทันแก่เวลา If you view life as something which is borrowed, then your coming to the meditation center, then is to learn how to investigate how to develop this life. What is the best way, the most efficient way to develop life
so that it is both correct and in time. If your developing is too slow, you'll die before you get anywhere. And so our development must be efficient enough so it brings results while we're still breathing. ท่านมีสิทธิที่จะเลือกตามพอใจคือเลือกยึดถือว่าชีวิตนี้ยืมมาหรือว่าชีวิตนี้มันเป็นของมันเอง ข้อนี้มันมีความจริงอยู่ว่าถ้าท่านคิดผิดตัดสินใจผิดแล้วชีวิตจะไม่พัฒนานะแล้วมันจะกัดท่านนะมันจะไม่พัฒนาแล้วมันยังจะกัดท่านให้เจ็บปวด You have the freedom to choose whether you will take life as something borrowed or something that belongs to itself, that is its own. But there's one other fact we want you to be aware of. If you decide incorrectly or if you choose wrong, then life will bite you. You won't be able to develop life. You won't be able to do much with it, and it will bite you. So be very careful how you choose. ทีนี้ท่านกำลังสังเกตดูเองสังเกตดูอย่างอิสระที่สุดว่า เดี๋ยวนี้ชีวิตของเรากำลังถูกกัดหรือไม่กำลังถูกกัดหรือไม่คอยดูกันเรื่องนี้ So consider in the most free and independent way. Right now is your life being bitten? Right now is life being bitten or is it free of something that you would call biting? ทดสอบได้ง่ายๆความรักกำลังกัดไหม An easy test is to ask yourself, is love biting? หรือถูกกัดมาแล้วอย่างมากน้อยเท่าไหร่ Or have you ever been bitten by love? How much has love bitten you in the past? ความโกรธกัดไหมหรือถูกกัดมาแล้วเท่าไหร่ Is anger biting you? Have you ever been bitten by anger? ความเกลียดกัดไหมและเคยกัดมาแล้วเท่าไหร่มันก็ไฟเผามาแล้วเท่าไหร่ Does hatred bite? How many times have you been bitten by hatred? How does this burn and scorch one? ความกลัวโดยเฉพาะกลัวอย่างโง่เขลามันกัดไหมแล้วมันกัดมาแล้วเท่าไหร่ Does fear, and we mean foolish, ignorant fear, does this bite? Have you ever been bitten by this before, by fear? ความตื่นเต้น excitement มันเคยกัดเรามาแล้วกี่มากน้อย Then what about excitement? How many times have you been bitten by excitement? แต่เราก็ยังรักที่จะหาความตื่นเต้นมาทำความตื่นเต้นให้แก่เรา But still we love to find excitement, to search for adventure and excitement so that it can bite us. นั่นจะมองดูในแง่กัดไหมความตื่นเต้นมันกัดไหม Have you ever looked at excitement in this way before? Have you looked at excitement as something which bites? Does it bite you? ที่นี่ก็วิตกกังวลต่ออนาคตหวังต่ออนาคตความคิดวิตกกังวลที่ยังไม่มาต่อสิ่งที่ยังไม่มานะมันกัดไหม What about
anxiety and worry about the future, wishing, hoping, and being anxious about things that haven't happened? Does this ever bite you? เราสามารถที่จะกระทำหน้าที่การงานโดยไม่ต้องวิตกกังวลถึงอนาคตได้ไหม Are we able to work in a way that there's no worry or anxiousness about the future? Can you do this? Can you work so there's absolutely no worry? เราไม่ต้องมีชีวิตอยู่ด้วยความหวังแต่เรามีชีวิตอยู่ด้วยสติปัญญานี่จะได้ไหม Can we live in a way that we don't need hope or wishing, but instead live with mindfulness and understanding? Can we live with mindfulness and wisdom rather than with hopes and wishes? ในที่สุดท่านก็เห็นได้เองว่า วิตกกังวลถึงอนาคตนะมันได้กัดไหมแล้วมันได้กัดมาแล้วเท่าไรมันได้กัดมาแล้วเท่าไร Eventually you can see for yourself whether worry and anxiety about the future bites and how often and how hard it has bitten us already. ทีนี้ก็มาถึงความอาลัยอาวรณ์สิ่งที่ผ่านมาแล้วในอดีตอาลัยอาวรณ์อดีตซึ่งลืมไม่ได้ติดอยู่ในจิตใจเสมอเนี่ยกัดไหมให้กัดไหม Next is longing after the past, missing things and not being able to get them out of your mind. Past things that you just can't leave alone. You're stuck on them, longing after them. Does this bite? ไอ้ที่ล่วงมาแล้วนะมันเป็นเรื่องผูกพันอะไรอาวรณ์เราไม่ใช่เราปรารถนาในสิ่งที่ล่วงมาแล้วเราไม่ได้ปรารถนาแต่มันผูกพันเราลืมไม่ได้ปล่อยไม่ได้นั่นน่ะมันกัดไหมมันกัดไหม These things which have passed, which are behind us, we don't really want to drag them around with us, but we're unable to forget them. They've bound themselves to us. Does having to drag all this past along with us, does that bite? ที่นี่ก็มาถึงสิ่งเลวร้ายที่สุดอย่างหนึ่งคือว่าความริษยาไม่อยากให้ใครได้ดีเห็นเขาดีแล้วเราก็เป็นทุกข์เราไม่อยากให้ใครดีเท่าเราหรือไม่อยากให้ใครดีซะเลยก็ได้เราไม่อยากให้เขาเจริญอยากจะให้เขาด้อยกว่าเราอยู่เรื่อยไปนี่ก็เรียกว่าความริษยาคิดทำลายผู้อื่นอยู่เรื่อยไปนี่มันกัดไหมกัดกี่มากน้อย Another one which is particularly wicked and harmful is envy. Envy where we don't want others to be as good as us. Or we don't even want them to be good at all. Anybody who does anything as good as or better than us, we envy them. We don't want them to develop. We don't want them to be better or even to be happy. This kind of destructive thinking, always wanting the worst for others, is envy. Has it ever bitten you? ถ้าโลกนี้ไม่มีความริษยาโลกนี้ไม่มีสงครามจริงไหม If this world had no envy, this world would have no wars. Is this true? นี่เราดูตัวเองดีกว่ามาดูที่ตัวเราเองพอเราริษยาใครคนใดคนหนึ่งมันไม่กัดผู้นั้นเลยแต่มันกัดเราผู้ริษยาคนนั้นไม่รู้เรื่องมันก็ไม่ถูกกัดแต่เราริษยาคนนั้นมันกลับมากัดเรานี่ความริษยา
กัดกี่มากน้อย Look right here. Look at oneself. When we're envious of someone, who does it bite? The other person doesn't even know. The envy doesn't bother them, but it's biting our heart all the time. นี่ต่อมาก็ถึงความหวงไม่ยอมให้ความไม่ยอมให้ความหวงขี้เหนียวเนี่ยภาษาไทยเรียกว่าขี้เหนียวมีความขี้เหนียวเนี่ยรบกวนจิตใจอยู่เสมอบางทีกลัวว่าเพื่อนจะขออะไรเพื่อนจะมาขออะไรซ้ำไปนี่ความหวงความขี้เหนียวเนี่ยกัดนะ The next is jealousy or possessiveness. You've got something and you're jealous of it. You don't want anyone else to use it. You've got something and you're afraid your friends might ask to borrow, or somebody might want to share it. This stinginess or miserliness this is jealousy. ทีนี้ก็มาถึงความหวงแต่เป็นไปในทางเพศตรงกันข้ามความหวงในทางเพศตรงกันข้ามนะภาษาไทยเรียกว่าความหึงความหึงนี่ถึงกับฆ่ากันตายถึงกับไม่มีความสุขระแวงอยู่เสมอหึงอยู่เสมอกัดหัวใจผู้ที่มีความหึงกี่มากน้อยลองคิดดูเอง In Thai, this ordinary kind of jealous possessiveness is called huang, but there's another word, hung, which is this jealousy and possessiveness about the opposite sex. So we could call it sexual jealousy. The way you feel about your husband, wife, or your lover, your boyfriend or girlfriend. You don't want another man to look at your wife or even think about your wife. You don't want another woman to even get near your husband. If he smiles at somebody, you want to kill somebody. It's either her or him. People actually go around killing each other because of this sexual jealousy. And still it doesn't go away. ท่านอาจจะต้องค้นหาคำเรียกหรือชื่อเรียกนี้เอาเองอย่างจุใจของท่านก็ได้แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ท่านจะเข้าใจให้ดีแล้วก็ไปหาไอ้คำเรียกให้เหมาะตามความพอใจของท่านหนึ่งความรักที่มาจากความโง่ Now you might think of better words for describing these things that we're talking about. We're using words that occur to us, but you need to examine these things for yourself and then choose the words that suit your own experience and understanding. But we'll review them and you can consider how they bite. The first is love, which is foolish, love which is blind. สองความโกรธนี่เราไม่ต้องพูดออกมาจากความโง่เพราะโกรธมันโง่อยู่เองแล้วสองความโกรธ Second is anger. With this one we don't have to specify that it comes from stupidity because everybody knows that anger is always stupid. สามความเกลียด Third is hatred. สี่ความกลัว Fourth, fear. ห้าความตื่นเต้น Fifth, excitement. ที่หกวิตกในอนาคต Sixth, worry about the future. อะไรอะวอนหกใช่ไหมรักโกรธเกลียดกลัวตื่นเต้นวิตก
7อะไรในอดีตอะไรในอดีต Seventh is longing after, always remembering the past. นี่8อิจฉาริษยา Eight is envy. 9หวงโดยทั่วไป Nine is ordinary jealousy. 10หึงคือหวงทางเพศ And 10 is this special sexual jealousy and possessiveness. มันมีมากกว่านี้มากมายนักแต่นี่ตัวอย่างเพียง10อย่างก็เกินพอแล้วตัวอย่างเพียง10อย่างว่ามันกัดหรือไม่กัดนี่พอยกตัวอย่างมา10อย่างก็พอแล้ว There are a whole lot more, but these 10 are enough to get the picture. Consider these things well. Do they bite you? Have you ever been bitten by these 10 examples and the other things like them? ชีวิตที่ไม่มีการพัฒนาอย่างถูกต้องมันจะถูกกัดอย่างนี้เสมอไป The life which isn't properly developed will get bitten by these things over and over again. ดังนั้นการพัฒนาก็คือการทำให้ไม่ถูกกัดเลย Therefore, development means to make life so that it never gets bit. ที่นี่เราก็ มาตั้งปัญหาว่าจะพัฒนามันด้วยอะไร And now we're going to consider with what are we going to develop life with? What are we going to use to develop life? ท่านมาที่นี่หาอะไรเพื่อจะพัฒนาชีวิต When you came here, were you looking for something with which to develop life? นี่เราจะต้อง มองให้เห็นว่าจะพัฒนาด้วยอะไรคำตอบสั้นที่สุดว่าพัฒนาด้วยสิ่งเดียวคือธรรมะคำเดียวพอ So when asking ourselves, what are we going to use to develop life? If we give a short, concise, precise, simple, straightforward answer, there's just one word, Dhamma. Dhamma is the only thing we need to develop life. คำว่าธรรมะมีความหมายมากมายนับไม่ถ้วนนับไม่ไหวในความหมายของธรรมะแต่เราเอาความหมายที่สำคัญที่สุดความหมายเดียวธรรมะคือความถูกต้องแก่การพัฒนาหรือการดับทุกข์ Dhamma has so many meanings that we could never list them all. We probably couldn't even count them. But right now we only need one meaning, the one most appropriate for the situation. And this is that Dhamma is the correctness, the appropriateness, the fitness for developing life. Dhamma is to be correct, to be fit, perfectly fit for developing life or for making life free of dukkha. เมื่อหลายปีมาแล้วที่ประเทศอังกฤษมีนักศึกษาพยายามแปลคำว่าธรรมะนี่เป็นภาษาอังกฤษเขาแปลออกมาได้38คำไม่หมด38คำแล้วไม่หมดความหมายของคำว่าธรรมะเขาจะยอมแพ้ไม่แปลไม่ต้องแปลใช้คำอินเดียว่าธรรมะไปตามเดิมก็ไม่ต้องแปลเรียกว่าธรรมะภาษาอินเดียไปตามเดิมดีกว่าธรรมะ A while back, some scholars in
England, especially the ones who were trying to translate the Buddhist scriptures, tried to find the best translation for Dhamma. They had the idea that every word had to be translated into English. They ended up with 38 different translations for the word Dhamma, and then they still weren't finished or certain which was the best one. It's not even worth the trouble of translating. It's better not to translate it. Just the word Dhamma. This ancient Indian word is better left untranslated, but slowly come to understand its different meanings, all its different aspects. เราควรจะใช้คำที่รัดกุมที่สุดซึ่งอาตมาก็เห็นว่าเป็นคำที่ดีที่สุดที่ใช้คำว่าบุตถธรรมะบุตถธรรมะธรรมะของผู้รู้นะธรรมะเฉยๆก็ยังแคบไปบุตถธรรมะนี่คือสิ่งที่จะต้องหาพบเพื่อการพัฒนาและเพื่อการดับทุกข์ Now we ought to use the most precise and clear term that we can find. And the one that I would like to recommend is the term Buddha Dhamma. Buddha Dhamma, the Dhamma of the ones who know. Buddha means the knowing, the being awake. And so this is the Dhamma of being awake, of knowing things as they really are. This is more precise and clear than just Dhamma, to use the term Buddha Dhamma. แต่ท่านทั้งหลายมักจะเรียกมันว่า Buddhism เราไม่ชอบความหมายของคำว่า ism เราไม่ชอบมันมี authority มันมีอะไรที่มันไม่น่ารักขอใช้คำว่า Buddha ธรรมะแทนคำว่า Buddhism. But most of you are used to the word Buddhism. We, however, don't like this word, this ism. This ism has a smell of being some kind of philosophy or of depending on some authorities or holy books or priests or something. So we don't like this word ism, this ism. It's not a very nice or attractive word. We think the word Buddha Dhamma is much more attractive and lovable. บางคนใช้คำว่าพุทธศาสนา religion แล้วก็มันพร่าไปมันกว้างไปเอาบุตถธรรมมากดีกว่าพุทธศาสนาดีกว่า Buddhism. Some people like the term Buddha Sasana, the religion of the Buddha. But this term is it's a little too vague, it kind of spreads a little too far, gets into things that really aren't of much value to us. The word Buddha Dhamma sticks with the essentials, with the basics. Buddha Dhamma นี่จะอยู่ในรูปของการเล่าเรียนการศึกษาเล่าเรียนคือปริยัติก็ได้อยู่ในรูปการปฏิบัติคือกระทำ commitment นี้ก็ได้หรืออยู่ในรูปผลดีที่ได้รับจากการกระทำก็ได้สามความหมายนี้เป็นบุตถธรรมะได้ทั้งนั้น Now Buddha Dhamma can come in the form of what you study, what you learn and then study, which is called Pariyatti Dhamma. It also comes in the form of what you commit to, the thing that one commits to and so practices, that which we incorporate more and more fully into our life, which is called Patibatti Dhamma.
And then also Buddha Dhamma comes in the form of that which is realized, that which we come to know more and more deeply through our own direct, immediate experience, which is called Pativeda Dhamma. So Buddha Dhamma comes in these three forms: the form that is studied, the form that is committed to and incorporated into our life, and the form that is realized through immediate experience. ที่เซ็นเตอร์ที่ท่านอาศัยอยู่นั่นท่านอาจจะทำได้ครบทั้งสามอย่างบางเวลาอาจารย์สอนให้เรียนบางเวลาอาจารย์ก็สอนให้ปฏิบัติฝึกแล้วความรู้สึกเมื่อเกิดขึ้นในจากการปฏิบัติท่านได้รับความรู้สึกว่าเย็นลงคือชีวิตไม่กัดนะชีวิตไม่กัดหรือกัดน้อยลงท่านหาได้ครบทั้งสามอย่างเมื่อท่านมีชีวิตอยู่อย่างถูกต้องในเซ็นเตอร์นะจะมีทั้งการเรียนมีทั้งการปฏิบัติและรับผลของการปฏิบัติ Over at the center you can meet with all three forms of Buddha Dhamma. There are the times when your instructors are teaching you about the Dhamma, and so then you meet with the Dhamma that we study, that we learn about. And then there are the other times where you take what you've heard and you put it into practice. You start to bring it into your own reality to make it live. And that's that aspect. And then there are the times when you realize that life is more cool, more peaceful. So the realization aspect of Buddha Dhamma is there. You can discover all three of these aspects: Buddha Dhamma that is studied, that is put into practice, and that is realized. In one day, you can cover all three of them. เดี๋ยวนี้ก็เป็นอันยุติว่าเราจะใช้ธรรมะในความหมายว่าถูกต้องสำหรับการพัฒนาชีวิตเพื่อจะดับทุกข์ธรรมะคือความถูกต้องในการจะใช้พัฒนาชีวิตธรรมะคือความถูกต้องสำหรับใช้ในการพัฒนาชีวิตหรือดับทุกข์ So now we'll settle on one meaning of Dhamma. Dhamma is the fitness, the correctness needed for developing life. In order to develop life in the most useful, in the most beautiful way, there's a properness or appropriateness, a fitness that is required. This is what we mean by Dhamma. ทีนี้ก็อยากจะให้ความหมายที่ชัดเจนกว่าละเอียดกว่าอีกคำหนึ่งขอให้ฟังให้ดีว่าธรรมะนั่นคือ gentle healing for spiritual disease ถ้าจะพูดเป็นไทยเดี๋ยวจะแปลเป็นอย่างอื่นใช่ gentle healing for spiritual disease ช่วยอธิบายคำนี้ We'd like to use one other term which is even more clear and gives us a somewhat different perspective on Dhamma. And we'll say it in English so that the translator doesn't get it wrong.
Dhamma is gentle healing for spiritual disease. Dhamma is that which heals, but it's not a violent or combative kind of healing. It's a very natural and gentle healing, not for the body but for the spirit. All of us all this biting that we keep going through is spiritual illness. And Dhamma, which is what will heal in a very gentle, loving way all those wounds, all those teeth marks all over our spirit. คำว่า gentle เนี่ยมันจะเย็นจนถึงกับท่านไม่รู้สึกก็ได้มันละเอียดอ่อนจนถึงกับท่านไม่รู้สึกก็ได้ขอให้เล็งความหมายถึงว่าไอ้ gentle มันละเอียดจนถึงกับเราไม่เห็นการกระทำหรืออะไรวุ่นวายอะไรละเอียดประณีตแต่พร้อมกันนั้นมันก็ healing แล้วก็แก้โรคทาง spiritual. When we say gentle, we mean also that it's sometimes so subtle, so refined, that you may not even be aware that it's healing you. This gentleness of the Dhamma is that it operates in such a subtle way that the healing process isn't some big commotion. It's not a big to-do that, lights going off and visions and all that. But the Dhamma that heals us does so gently that we're often not even aware of it. But if we watch, we notice that a process of healing is taking place. In the Dhamma is this very refined, subtle, delicate, gentle thing which is doing the healing. บางคนไม่เห็นความจริงข้อนี้ก็เห็นว่าธรรมะไม่ได้ทำอะไรธรรมะไม่ได้ทำอะไร แต่เพราะเหตุที่ธรรมะกระทำหรือประโยชน์ของธรรมะกระทำอย่างสุภาพที่สุดอย่างละเอียดที่สุดประณีตที่สุดจนเขาไม่รู้จักเขาไม่เห็น There are some people that think Dhamma is worthless, it doesn't do anything, because they haven't noticed this point which we've just made. They haven't understood the subtlety in which Dhamma works, and so they think that Dhamma doesn't do anything. But the one who has observed this sees that Dhamma is the most important thing, the most valuable thing, and it works in the most marvelous way. เราจะต้องนึกถึงข้อที่ว่าโรคนั้นมีอยู่หลายระดับถ้าเป็นโรคทางร่างกายทางวัตถุทางฟิสิกส์นี่เราก็ไปที่โรงพยาบาลที่มีอยู่ทั่วไปแต่ถ้าเราเป็นโรคทางจิตเราก็ไปโรงพยาบาลโรคจิตโรคประสาทแต่ถ้าเราเป็นโรคทางสปิริตชัวแล้วไม่มีทางอื่นต้องไปหาโรงพยาบาลของธรรมะหรือโรงพยาบาลของพระพุทธเจ้าก็ให้แยกโรคนี้เป็น3ชั้นอย่างนี้จะเห็นประโยชน์เห็นอานิสงส์ของธรรมะยิ่งขึ้น Consider that there are many kinds of disease, that there are different levels of disease. There's physical disease, and to cure it you go to the ordinary hospitals or to your doctor. If there's mental disease, then you go to the mental hospital or you go to see a shrink or psychotherapist. And then for spiritual disease, you go to the Buddha's hospital. You go to the Buddha
to get cured. และยังจะต้องรู้ว่าโรคทางวิญญาณนั้นมันยังเป็นเหตุให้เกิดโรคทางกายและทางจิตได้อีกเป็นอันมากถ้าไม่มีโรคทางวิญญาณและโรคทางกายโรคทางจิตเกือบจะไม่มี And further, if there's no more, or further, one should see that when there is spiritual disease, it leads to a lot of physical and mental disease. A lot of our mental and physical problems are rooted in spiritual disease. When there's no spiritual disease, there's just about no physical and mental disease. They're almost non-existent once we're free of the spiritual disease. อุบัติเหตุบนท้องถนนมันมาจากความสะเพร่าความไม่มีศีลธรรมของเราเองมันจึงเกิดอุบัติเหตุทางถนนซึ่งเป็นโรคทางร่างกายล้วนๆเพราะมันเป็นโรคทางวิญญาณซะแล้วมันโง่มันสะเพร่ามันเห็นแก่ตัว Our accidents in the street, especially our car accidents, are due to our own carelessness, our own busyness. These seemingly purely physical problems are really rooted in our own carelessness, our own confusion. If there was no spiritual disease, there would be hardly any of these physical accidents. Only a few of our car accidents happen because of just freak malfunction of the cars. But it's always our carelessness, not taking proper care, driving with bad manners, being in a hurry, drinking, and all the other forms of stupidity and carelessness. This is why so many people are killed on the highways. โรคประสาทหรือโรคจิตที่ไปโรงพยาบาลโรคจิตนั่นน่ะมันก็มาจากโรคทางวิญญาณคือมิจฉาทิฏฐิเข้าใจผิดเพิ่มขึ้นมันก็เกิดเป็นโรคจิตโรคประสาทขึ้นมาแม้แต่โรคจิตมันก็มีมูลมาจากโรคทางวิญญาณ And then all the neuroses and psychoses, all the mental diseases, these come from the fact that our way of looking at life gets more and more twisted, more and more confused, more perverted. The more we look at the world in a confused and distorted way, the more mental illness, mental disease there is. ยิ่งกว่านั้นไอ้โรคทางกายไอ้โรคทางจิตนี่ไม่ได้เป็นอยู่ตลอดเวลามาเป็นเวลาแล้วเป็นบางคราวนี่จะมันน้อยมากส่วนโรคทางสปิริตชัวลนี่เป็นอยู่ตลอดเวลาจะเรียกว่าทุกวินาทีก็ได้ถ้าเรายังไม่รู้ธรรมะไม่แจ่มแจ้งในทางธรรมะเราจะเป็นโรคทางสปิริตชัวลอยู่ตลอดเวลาไม่เป็นคราวๆMore than that, physical illness and mental illness, these don't, they come and they go. There are long periods of time when we're both physically and mentally healthy. But spiritually, we're always sick. You could say that every second of life, we are spiritually sick until we really start to understand Dhamma. Until we start to get clear about Dhamma, we're sick just about every second of our life. ทีนี้เราก็จะดูต้นเหตุของโรคทางวิญญาณต้นเหตุของโรคทางวิญญาณก็คือความโง่
ความเข้าใจผิดว่ามีตัวกูมีเซลฟ์มีออฟเซลฟ์นี่เป็นต้นเหตุให้เกิดโรคทางวิญญาณและเซลฟ์ออฟเซลฟ์นี่มันเป็นเหตุให้เกิดเซลฟิชเนสพอมีเซลฟิชเนสแล้วมันกัดเจ้าของตลอดเวลาโรคทางวิญญาณมีมูลเหตุมาจากความโง่ว่ามีตัวตนแล้วมีความเห็นแก่ตนสองขั้นตอน Now let's ask then, what is the cause? What is the source of this spiritual disease? The fundamental source of spiritual disease is our own stupidity, the ignorance, the misunderstanding that there is self. All of us think, believe, understand that there is self and there are things of self. And this fundamental stupidity is the source of all of our spiritual illness. Once there is, because of this ignorance, there arises self, ego, me. And because of this me, there is selfishness. And as soon as there is selfishness, it bites. All that biting is just the selfishness of me, which comes from our ignorance. We don't recognize that there's no self. And so we go grabbing onto things as self, we get selfish, and this selfishness bites us. This is where the spiritual disease comes from. ในความรู้สึกหรือคอนเซ็ปต์ว่าว่าเซนว่าออฟเซนเนี่ยเป็นของใหม่ที่สุดไม่ได้เกิดอยู่ตลอดเวลาบางคนมองผิดว่าเกิดอยู่ตลอดเวลาเป็นของใหม่ที่สุดเพิ่งเกิดเมื่อเรามีความโง่ต่อสิ่งที่เรียกว่า positiveness negativeness เมื่อใดเราเป็นทาสโง่ต่อ positive และ negative เมื่อนั้นความคิดว่าตัวตนมันจะเกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติอย่างเป็นของใหม่ที่สุดเพิ่งเกิดเดี๋ยวนี้ Now this thing we call me, this feeling, this concept we call me or self, this is something totally new. Some people think that me or the self exists all the time. Most people think that there's this me that is existing all the time. But that's an illusion. In fact, me, this concept, this feeling, is something that just happens like that, momentarily. And then it goes away, and then another one happens. But it's always a new one, totally different. So this me is always something new. And this me and mine, self and of self, this happens because of our foolishness towards the things we call positive and negative. There's these things that we think are positive, and because we're careless and stupid about these positive things, there's me gets born. And then there are the things we think are negative, and then because of that stupidity, another me gets born. And then the selfishness, and it bites. เมื่อใดเราไปหลงความหมายหรือเป็นทาสตกเป็นทาสของ positive คือสิ่งที่เข้ามากระทบให้ผลเป็น positive เมื่อนั้นเราก็เกิดเซลล์ที่เป็น positive เมื่อเราไปหลงฝ่ายที่เป็น negative เมื่อนั้นเราก็เกิดเซลล์ฝ่าย negative เซลล์จึงมีทั้งฝ่าย positive และ negative แต่แล้วมันก็เป็นความโง่เท่ากันมันกัดเจ้าของเท่ากันมีความรู้สึกว่าเซลฟ์เมื่อไรชีวิตนี้จะกัดเจ้าของทันที
เราไม่ต้องโง่ต้องหลงในความหมายหรือคุณค่าของ positive เป็น negative แล้วเราก็จะไม่เกิดเซลล์ชนิดใดๆเลย Now whenever we are unaware that self is just an illusion, it's just a kind of confused thought in the mind. Whenever we're unaware of this, whenever we forget this, then we'll react to positive and negative. And me gets born again. And the me creates selfishness and bites us. And thereby all the problems of our lives occur. But whenever we stop forgetting, whenever we are no longer blind in this way, whenever there's the awareness that things are not self, that in fact things are not me, not mine, whenever there is this fundamental awareness of life, then the self doesn't happen. There's no me. Then there's no selfishness, and there's no biting. There's nothing that bites the mind, and there's nothing to get bit. บรรพบุรุษของมนุษย์เคยฉลาดในเรื่องนี้มา เป็นพันปีแล้วพันปีแล้วบรรพบุรุษของเราเคยฉลาดแต่เราไม่ฉลาดเรากลับโง่คำสอนในคัมภีร์ของยิวโบราณ Old Testament Bible ประเภทแผนก Old Testament นะพระเจ้าบอกอาดัมกับอีฟมนุษย์คู่แรกว่าอย่าไปกินผลไม้ที่ทำให้เกิดความรู้เป็น good and evil คือเป็น positive หรือเป็น negative นั่นเองถ้าพอแกรู้ positive negative กินผลไม้นี่แกจะต้องตายคือ attach แล้วก็เป็นเซลล์ขึ้นมาแล้วมันก็กัดเอามีความทุกข์นี่เข้าใจว่าหลายพันปีแล้ว 6,000 ปี 8,000 ปีก็ได้คัมภีร์ยิวก่อนคริสต์นี่เคยฉลาดมาถึงอย่างนี้แล้วแต่เดี๋ยวนี้เราก็ยังมาหลง positive และ negative กันอยู่ The ancestors of humanity used to be very intelligent, but we modern generations have forgotten all that and have become quite stupid. The ancestors of humanity, even back to the beginnings of historical times, have evidenced great wisdom which we nowadays totally ignore in our stupidity. For example, in the Old Testament of the Bible, at the very beginning there's a story which probably comes from the very beginning of history, which happened first in the Middle East. There's the story where God warns Adam and Eve not to eat the fruit of the tree of good and evil. There's the apple. Now it's become the apple, but there's this tree with a fruit, and if you eat the fruit, you know good and evil. And the first thing God ever said to humanity is, don't eat that fruit, because you'll attach to good and evil, and by attaching to good and evil you will die. These are the very first words of God. But we don't listen. We eat the fruit, we attach to good and evil, and we die. We keep dying over and over again because we ignore this ancient wisdom. There was a time when this was known and understood, and the story is still there in the Bible, although nobody takes it seriously anymore.
หรือพูดอีกอย่างหนึ่งซึ่งมีลักษณะเป็นวิทยาศาสตร์กว่าเราก็พูดว่ามนุษย์เพิ่งจะมีปัญหาหรือเริ่มจะมีปัญหาเรื่องความทุกข์นะก็ต่อเมื่อมนุษย์เริ่มรู้จัก discriminate สิ่งต่างๆออกเป็น positive และ negative ก่อนหน้านั้นไม่ discriminate อะไรว่า positive และ negative มันก็ไม่มีปัญหาเมื่อไรหรือยุคไหนมนุษย์มันมีการแยกออกเป็น good and evil หรือ positive and negative มันก็ attach ต่อสิ่งนั้นก็เป็น selfishness ขึ้นมาความทุกข์มันเพิ่งจะเกิดเมื่อเรามารู้จักแบ่งแยกสิ่งต่างๆเป็น positive และ negative. To speak in a more scientific or evolutionary way, we can explain the story a little differently. That human beings first started to have the problem of dukkha when they started to discriminate the positive from the negative. Up until that time, human beings weren't making all this spiritual fuss and problem out of life. But when they first learned to discriminate good, evil, right, wrong, positive, negative, this is where the problem of dukkha, of this biting, first occurred. เรามองเห็นได้ว่าคัมภีร์เก่า Old Testament ของยิวเก่านู้นมันตัดราก selfishness ตัดรากสิ่งที่เรียกว่า selfishness โดยไม่มี positive ไม่มี negative ไม่มี self แต่คัมภีร์ใหม่นะ New Testament ของพระเยซูคริสต์นะเป็นแต่เพียงควบคุมเท่านั้นควบคุม selfishness ไม่ได้ตัดรากศึกษาคัมภีร์เก่าตัดราก positive และ negative สิ้นเชิงกว่าถ้าจะดับทุกข์กันสิ้นเชิงแล้วก็ตัดรากของความเป็น positive และ negative ไม่ใช่เพียงแต่ควบคุมไว้รักผู้อื่นนี่มันเพียงแต่ควบคุมไว้ไม่ได้ตัดรากนั้นคัมภีร์เก่าตัดรากความเห็นแก่ตัวคัมภีร์ใหม่เพียงแต่ควบคุมความเห็นแก่ตัว So you can see how the Old Testament totally undercuts selfishness. It severs the roots of selfishness by going right to the source and preventing the ignorance that leads to me, to self. And so this totally undercuts selfishness, which is a much more skillful and powerful way of dealing with the problem of dukkha. It's much better than always having to control selfishness, as is done in the New Testament. The message of the New Testament is merely to love others. And this loving others, the most that can do is control selfishness, which isn't bad. But it's not as effective and powerful as the Old Testament of the Jews that goes to the basic source of the problem by eliminating the attachment which creates self in the first place. ที่กล่าวอย่างนี้ก็เพราะคิดว่าท่านทั้งหลายส่วนมากจะต้องเป็นคริสเตียนหรืออย่างน้อยบิดามารดาของท่านเป็นคริสเตียนจึงได้ขอยกเอาคัมภีร์คริสเตียนมาพูดว่าวิเศษที่สุดเคยฉลาดถึงที่สุดหลายพันปีมาแล้วมันไม่มีความหลงใน positive และ negative ไม่เป็นทาสของ positive และ negative สอนอย่างนั้นแหละคือตัวธรรมะสูงสุดอย่างเดียวกับพุทธศาสนาไม่สร้างเซลล์ขึ้นมาในรูป positive หรือ negative ไม่มีเซลล์แล้วก็ไม่มี selfishness แล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไร ชีวิตนี้ก็ perfect คือไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์นี่ขอสนใจว่าก็ลึกลงไปถึงว่าอย่าไปหลง positive และ negative อย่าไป
เป็นธาตุของ positive และ negative มันก็ไม่มีเส้นไม่มีเส้นก็ไม่มี selfishness ไม่มี selfishness ก็ไม่มีความทุกข์ใดๆชีวิตไม่กัดเจ้าของเลยชีวิตไม่กัดเจ้าของเลยถ้าไม่มี selfishness The reason we've been talking about this is because we understand that most of you come from Christian backgrounds. If you yourselves aren't Christian, then at least your parents are probably Christian, or if not, then Jewish. And so we've tried to point out how the origins of Christianity and the oldest message, the first real teaching of the Old Testament is the same as the teaching of the Buddha, of Buddha Dhamma, that there's nothing worth attaching to as me or mine, that don't fall for positive and negative. Don't get trapped in positive and negative. Don't become the slaves of positive and negative. As soon as we fall for positive and negative, we get trapped in it. As soon as you think positive and negative, you get trapped in that thought. And then out of that entrapment there is ego, there is self, there is selfishness, and all dukkha. But when we understand the message of Buddha Dhamma, of God's first words to humanity, then we don't fall for the positive and the negative, and the problems cease. ขอร้องให้ท่านไปศึกษา Old Testament Bible อีกทีเถอะขอให้ศึกษาข้อที่ว่ากอดห้ามไม่ให้ผัวเมียคู่แรกอาดัมกับอีฟไม่ให้กินผลไม้ของต้นไม้ที่ทำให้รู้จัก Good and Evil หัวใจพุทธศาสนาอยู่ที่ตรงนั้นไม่ attach good and evil คือไม่ attach กุศลไม่ attach อกุศลไม่ attach บุญไม่ attach บาปแล้วก็ไม่เกิดเส้นก็ไม่มี selfishness แล้วมันก็ไม่มีปัญหามันไม่มีความทุกข์ขอให้สนใจว่าคนบรรพบุรุษของเราเคยฉลาดมาเป็นพันปีแล้วลูกหลานมันโง่มันกลับโง่จะทำยังไงได้มันก็มีปัญหาที่ต้องศึกษากันใหม่เท่านั้นSo we suggest that you go back and study the Old Testament again, how God warned Adam and Eve not to eat the fruit of that tree, that if we eat the fruit of that tree, then we get trapped in good and evil, and then the penalty of that is death. But of course this is a myth. And so the meaning is spiritual death. Because Adam and Eve, they didn't die physically, but they kept dying spiritually. But if we understand this story and put it into practice, then we don't fall for positive and negative. We don't fall for good and evil. We don't get lost in sin and virtue, and then one is free. So we recommend that you relearn this story. This story shows that once humanity was very intelligent, but the descendants of those intelligent people have become rather foolish, even stupid. The message here then is that we've got a very important lesson to learn so that we can recover the intelligence of our ancestors. หรือเราจะไปดูคำสอนของเต๋าอิสมของเหลาจื้อก็มีสอนว่าอย่า attach
yin and yang yin and yang คือ positive and negative อย่าไป attach ให้มันเป็นยินหรือเป็นหยางขึ้นมามันก็ไม่มีปัญหามันก็ไม่มีความทุกข์นี่ก็หลายพันปีมาแล้วเหมือนกันเราเคยฉลาดแล้วก็กลับโง่นี่ขอให้นึกดูมันน่าสงสารนะที่ว่าครั้งหนึ่งบรรพบุรุษเคยฉลาดแต่เราก็ไม่ได้ฉลาดอย่างบรรพบุรุษมัน attach positive หรือ negative มากขึ้นแล้วเราก็ยิ่งมีความทุกข์มากขึ้นเดี๋ยวนี้ทั้งโลกattach positive เกินเหลือเกิน Another example of this wisdom of our ancestors is in China. Lao Tzu, who taught the founder of what's later become known as Taoism, although it was originally just called the Way. And Lao Tzu taught that one shouldn't attach to yin and yang. If you go and cling to yin and yang as being this or being that, then you get trapped in them. And then you are out of harmony with the eternal Tao. But when one has this wisdom and you don't mess around with yin and yang, then there are no problems. Not only was this taught in the Middle East, but it was taught in China and in other places as well. But we've ignored this message. We think it's old-fashioned and out of date. It's not nearly as impressive as all our modern little toys, which we're so infatuated. And so then we have the world that we have here, with all its wars and violence. ขอพูดคำสรุปสั้นๆว่า เราจะไม่บูชาไม่ worship แล้วก็ไม่ cherish positive หรือ negative ทั้งคู่แต่เราจะฆ่ามันเสียทั้ง positive และ negative เดี๋ยวนี้ท่านบูชา positive มากเกินไปฆ่าไม่ลงก็ยิ่งมีปัญหาครับยิ่งลบ positive ก็ยิ่งมี self จัดยิ่งมี selfishness จัดมันก็มีแต่ความทุกข์เราจะไม่บูชา positive และ negative แต่เราจะฆ่ามันเสียด้วยความรู้ที่ถูกต้องของยิวหลายพันปีมาแล้วก็ดีของเต๋าก็ดีของ Buddhism นี่ก็ดี So in short, instead of worshiping and cherishing positive and negative, kill it. Instead of just worshiping this positive and negative, kill it, get rid of it, destroy it, and be free for once and for all. But now you spend so much time worshiping the positive that you can't kill it, and so it's killing you. This was understood thousands of years ago in the Middle East by the Jews, in China, by the early Buddhists, and by many others. This is the message. Rather than worshiping positive and negative, kill them. เราให้พรวันปีใหม่กับเพื่อนของเราว่าขอให้ทุกอย่างของท่านเป็นไปในทาง positive เป็น positive way ให้เขามีแต่ positive net นั่นคือเราทำให้เขาโง่มากขึ้นไปที่ไปขอร้องให้อะไรมันเป็น positive เสมอไปก็มันก็โง่ไปหลง positive มันก็มีเซลล์เข้มข้นมี selfishness เข้มข้นมันก็ฆ่าเพื่อนของเราให้ตายนะอย่างคัมภีร์ไบเบิลว่ากินเข้าไปแล้วจะต้องตาย At Christmas and New Year's, we wish everybody that they'll be happy and well and this and that. We wish them merriness and happiness and that they'll be better and better and get all their wishes that they want.
And so all we're doing is making our friends more and more stupid. We're just wishing that people will suffer more and more. Because the more they get trapped in this thinking of happiness and good and better and more and fulfilling their wishes and all that, the more they get trapped in self, in selfishness, and in suffering. So stop making your friends stupid. อย่าไปบูชา positive negative อย่าให้มัน enslave เราอย่าให้ positive negative enslave เราไปอยู่ใต้อิทธิพลของ positive และ negative นั่นแหละหัวใจสูงสุดของพระศาสนาที่สูงสุดเป็นทางออกของการที่จะดับทุกข์ทั้งปวงเป็น gentle healing of spiritual disease ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในข้อนี้ So in short, don't get trapped by positive and negative. Don't worship, don't fall for positive and negative, and then you'll be free. This is the gentle healing of the spiritual disease. There's nothing violent about this. All one has to do is stop worshiping the positive and negative. Stop falling for the positive and negative. And then one will be healed in the most gentle and natural way. เมื่อเราได้พัฒนาชีวิตของเราสูงขึ้นมาจนพ้นจากความเป็นทาสของ positive และ negative แล้วชีวิตนี้เต็มแล้วชีวิตนี้ก็จะมีแต่ peacefulness and usefulness มันจะมีแต่ peaceful and useful นั่นแหละหมดปัญหามันเป็นสิ่งที่มีคำอธิบายมากที่เราจะต้องไว้พูดกันต่อไปในวันหลังวันนี้ขอจะให้รู้ว่าเราต้องออกมาเสียจากอิทธิพลแห่ง positive และ negative โดยการปฏิบัติธรรมะWhen we are no longer trapped and enslaved by the power of positive and negative, then we can develop life to its highest potential. Then life will be truly useful and peaceful. When we free life of this terrible baggage of the ego created out of positive and negative, then life is peaceful, and out of that peacefulness, life can be made truly useful. This is what it means to develop life. There's much more to be said about this, which we'll have to save for another opportunity. But today we've wanted to make it very clear that all you've got to do is stop falling for positive and negative. ถ้าท่านเป็นคริสเตียนท่านก็จะได้ยินคำว่า original sin จุดตั้งต้นดั้งเดิมของความเป็นบาป original sin คือ attach to good and evil positive และ negative ก็กินผลไม้ต้นนั่นก็ไปทำให้โง่แล้วจะหมด original sin โดยประการทั้งปวงก็เพราะว่าเรากำจัดอิทธิพลของ positive และ negative หมดสิ้นไปเมื่อปฏิบัติอย่างนี้แล้วก็เป็นว่าได้รับผลดีสูงสุดในทุกศาสนาที่เคยฉลาดเป็นยิวโบราณก็ดีเป็นพุทธก็ดีเป็นเต๋าก็ดีแม้แต่เป็นฮินดูก็ดีทำได้ร่วมกันโดยกำจัดอิทธิพลของ positive และ negative ออกไปเสีย Those of you who are Christians
have heard of the term original sin. The original sin was simply falling for the positive and the negative, attaching to good and evil. And out of this original sin, all the suffering of humanity has followed. And it's constantly recreated in each of us through our own ignorance. But in all the religions that were ever intelligent, you can find this same message. Don't get trapped in good and evil, in positive and negative, in sin and virtue. Whether in the old Jewish teaching or in the Taoist approach, in Buddhism or Hinduism or whatever, in all the religions that were ever intelligent, you will find this message. โดยทะเบียนโดยสมโนครัวท่านก็เป็นยิวเป็นคริสต์เป็นอิสลามเป็นฮินดูเป็นพุทธเป็นสาวอิสไปตามพอใจเป็นได้โดยทะเบียนแต่โดยหัวใจของท่านจงเป็นผู้ที่อยู่เหนือโพสิทีฟเป็นนักติน่ะดีที่สุดถูกต้องที่สุด According to your registration, your passports, your government identity card, you will be Christian or Jewish or Taoist or Hindu or Buddhist or Muslim or something. But it's better in reality just to be above and beyond positive and negative. According to your documents, you may be Buddhist or Christian or something. But what matters is that in our heart, we are beyond positive and negative. เมื่อเราจะเรียกตัวเองโดยชื่อศาสนาต่างๆศาสนาชื่อต่างๆเราเรียกตัวเองว่าอย่างนั้นแปลว่าผล emancipation ของเรามีอย่างเดียวเท่านั้นจะเรียกตัวเองเป็นพุทธอิสลามไม่ได้แต่ emancipation ของเราอย่างเดียวมีอย่างเดียวร่วมกันเป็นอย่างเดียวคือออกมาจากอิทธิพลแห่ง positive เป็นนักติแล้วก็เป็นมนุษย์สมบูรณ์มีชีวิตที่เป็น peaceful and useful เต็มตามความหมาย It's okay if we call ourselves Christian or Jewish or Buddhist, Hindu or whatever. But understand that emancipation for all of us is the same, no matter what we call ourselves. Real emancipation comes about solely through no longer clinging to positive and negative. When we escape from the bondage of positive and negative, that is the meaning of emancipation, of salvation for all of us. ขอบพระคุณท่านทั้งหลายเป็นอันมากเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยความอดทนอย่างยิ่ง2 ชั่วโมงกว่าวันนี้ต้องขอยุติการบรรยายขอบคุณในความเป็นผู้ฟังที่ดีขอได้รับประโยชน์คุ้มกันเขาปิดการประชุม Last of all, we'd like to thank you for being good listeners. You've been listening quite well for more than 2 hours, so thank you very much. We hope that you have been able to use this time effectively and beneficially and able to help you really get somewhere in life. Thank you. We'll close the meeting for this morning and we'll see you again tomorrow morning.